Hello, Konyak kahtalan, yongne wongpong ne mengpu emergency ngaolan hüke china tamnang. Teya, Pakistan lan-e drone hei missiles kepyange India te attack ne menge ngohpu ngaolan jainang. Teman moilan yoppu me jamha. Sa jaipu hisap me, Jammu and Kashmir me, Punjab te, yesikema Rajasthan te, ine yemeipe missiles hei drone-a Pakistan yi mepu peiyange hüke kepyange ngohpu jainang. Hüyangpoi India air defense system kaiye sheyongpu-a neutralize ne mengyange ngohnang, hüyangpoi ütam ütam ma India yikhao mo hatüo missiles kaiye shayange ngohnang. Jaipu hisap me Jammu and Kashmir airport te shayange ngohnang. Hatüo kih-e sa Jammu and Kashmir, Punjab, Rajasthan me kahtalan yonge shaoshi ngohpu viewers lan, numante hatüo emergency ngaolan china tamnang. India sa Pakistan-e attack ne mengyange ngohnang. Teman moilan-e yelakpe yoppu me jamha.